Mit dem müssen wir wieder mit dem Stoffschuh. Täna on Anna-Tarja sünnipäev. Meie Rokiga siin kõnnime. Vaatame kitsesid. Vaatasime kitse ära. Rokile hirmsalt moodi meeldib. Siin on veel üks. Väiksid kitsed rokikene, väiksid sinu sõbrad ja no lähme jooksma. Teeme ühe tiiru. Täna on Anna-Tarjal sünnipäev. Paljuks, paljuks meelde jääb Anna-Tarjal sünnipäev. Rokki, lähme jooksma. Kohe lähme jooksma. Nii, tehtme viis juunist nägu. Kamera käib. Käib. Näitame siis seda rada, mida me siin issiga kogu aeg jookseme. Issi on ka tubli olnud hästi siin. See nädal on 3-4 korda jooksnud ja ribi juures on ikka veel üks tükk, aga juba saab paremini. Varsti saab trenni minna uuesti. Issi peab natukene tähelepanelikum olema lihtsalt, et vigastusi ei saaks. Come on, Rocky. Не бойся. А вот луку гунаги, брая. Камон, бой. See on siis see meie ring, mida me siin Rokiga jookseme. Hästi vaikselt mõõdukas tempos. Come here, Rocky. Mõnikord pidan ennast ära, ta tuleb hirmsa hooga järele. Panigi mööda. Varsti tuleb hirmsa hooga tagasi. Kui saab aru, et nii kaugele ma saan mindud. Oi, kas ma tegin sulle triki vä? Ma tegin sulle triki, Rocky, või? Rocky on juba vana kala.
Saaremaal need esilised enam nii kanged on. Tule, no mis sul on paksu? Paksu juba kibeleb mere ääres olla. Rokki on ju tegelikult hüljes. Kas sa oled paksu hüljes või? Oled, jah? Come on, boy. Oi, Anna Tarja, täna on kõige ilusam päev. Issi hommikul tõuses üles. Mõtlesin sinu peale pikalt musisin su kõiki pilte. Oh, mul tuleb pisar silma. Ma olen selline tundlik. Oi. Sõikeste tundlikud teemadel on mul raske rääkida. Aga armastan sind üle kõige kallis tütrekene. Oota, millal sa siia paradiisi tuled juba issi juurde. Rokki kohe vette pangast alla. Uii! Paksu kohe vette. Oi, Rokki. Oi. Hommikul. Juba on tunda, kuidas palavus tuleb randa.
Mõnus. No. Kõik on ilusti venitatud. Jookseme edasi. Hästi vaikselt. Et hommikul ei pinguta mitte midagi. Oh, suur stingrei siin. Jokile kohe meeldib. Liiva sees on hästi hea joosta, siis kogu aeg su jalg otsib nagu seda tasapinda. Ja samas nagu palju rohkem muskleid töötab kui asfaldi peal. Kogu aeg nagu Need on nagu kalameeste putkad hommikul. Nad käivad ostavad siit sööda kala. Spanish ja sardiine, krabisid, shrimpi, mida iganes on vaja. Söödaks see päev nendes kahes väikes putkas. Thank you.
see suur on seal kalapüügilaev. Seal on mingi 30-40 inimest peal. Ja siis laev annab signaali, kui kala kohale jõuab. Tuut! Kõik lasevad õnged alla ja püüavad, kuni käsklus on tuut, õnged üles. Muidugi juhul, kui kellegi ei võta ennem. Oi, oi, Rocky, kus sul see energia nüüd tuli? Võiks ta spordis lõpus üle panna, aga pärast ma siis ingeldan jälle pool tundi. Hommikul ei taha üldse pingutada. Viimased 100 meetrit tavaliselt on hästi rahulikult, et saaks hingamise rütmi. Mõnus üke väikene hommikul. Mitte liiga pikk, mitte liiga lühike. Üke pool tundi sörki. Aga väljas on lihtsalt väga niiske. Õhu niiskus on suvel kogu aeg. See on 100% lähedal. Et isegi need tudengid, kes tulid Kasastanid ja kus on 120 kraadi on tavaline, ütlesid, et siin on ka kapets, sellepärast just, et nõhuniiskus on niivõrd suur. Võt, olemegi tagasi oma väikse auto juures, anname Rockile lonksu vetsid, vaki. Joo, kas tahad lonksu vett või? Tule siia, come on! Oi, oi, oi. Oi, oi. Väga selge siis. Tšau, Anna Tarja, issi musib sind!